Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Брытъиаты Феликс цыбырӕй нӕ равдысты. Тагъды хуызы республикон клиникон рынчындонмӕ фӕхӕццӕ кодтой туаггуыры хъӕугӕ фӕрӕзтӕ. Ныртӕккӕ туаггуырӕй хӕст сты пациенттӕ се ппӕт дӕр. Уый тыххӕй хъусын кӕны дзуапдӕттӕг министрад. Алагиры районы Дагомы хъӕуы сӕндидзын кӕндзысты рагон кувӕндон. Куыстытӕ райдайдзысты хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Фӕлӕ кӕд фӕуыдзысты ӕмӕ цавӕр программӕйы фӕлгӕты ӕххӕстгонд цӕудзысты, уый радзурдзыстӕм. Йӕ дӕсныйадыл ӕнувыд адӕймаг ӕхсӕнадӕн дӕр хӕссы удӕнцойдзинад. Тугъанты Иринӕ йӕ уарзон куыстӕн балӕвар кодта 10 азӕй фылдӕр. Ӕрӕджы та Мӕздӕджы Уӕлахизы парк йӕ фӕрцы рамбылдта ӕппӕтуӕрӕсеон проекты. Бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Нӕ равдыст райдайдзыстӕм ныртӕккӕйы хъусынгӕнинагӕй. Цӕгат Ирыстоны урӕд ӕрцыд тагъды хуысы клиникон рынчындоны сӕйраг дохтыр Плиты Владимир. Аххосджынӕй кӕнынц, ӕдасдзинадӕн дзуапп чи нӕ лӕвӕрдта, ахӕм пациентты зианмӕ чи расайдта, ахӕм лӕггӕдтӕ дӕттынӕй. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц республикӕйы слестгӕнӕн комитетӕй. Ныртӕккӕ дарддӕр цӕуынц слестгӕнӕн мадзӕлттӕ. Барадхъахъхъӕнджытӕ тӕрхондонмӕ балӕвӕрдтой курдиат, цӕмӕй аххосджын урӕд ӕрцӕуа. Ацы кадртӕ та апарахат сты социалон хызӕгты ӕмӕ сӕнкъуысын кодтой ӕхсӕнад. Дысон изӕрӕй тагъды хуысы клиникон рынчындоны магистралон хӕтӕл кӕй атыдта, уый аххосӕй улӕфӕн системӕйы куыст медицинон уагдоны ӕрлӕууыд. Улӕфӕн аппараттӕ нӕ куыстой 4 минуты. Хъыгагӕн, уый аххосӕй реанимацийы амард фараст пациенты. Слестгӕнӕн комитет байгом кодта уголовон хъуыддаг. Прокуратурӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинадмӕ цӕстдарды управленийы кусджытӕ аразынц сӕхи басгӕрстытӕ. Хуасдзауты Алинӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Туаггуыры системӕ тагъды хуысы клиникон рынчындоны атыдта изӕры 6 сахатмӕ ввахс. Аварийы рӕстӕг уагдоны реанимацийы уыд 71 адӕймаджы. Туаггуыр ногӕй дӕттын райдыдтой резервон линийӕ. Ӕвирхъау цауы аххосӕй фӕмард фараст адӕймаджы. Се ппӕт дӕр уыдысты уӕззау уавӕры. Дохтыртӕн бантыст цыппар адӕймаджы фервӕзын кӕнын. Аварийы фӕстӕ бынатмӕ ӕвӕстиатӕй ӕрбахӕццӕ сты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады специалисттӕ. Ӕнӕхъӕн ӕхсӕв бынаты цыдысты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Рынчындонмӕ уайтагъд сӕмбӕлыдысты регионы разамонӕг Сергей Меняйло ӕмӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тебиаты Сослан. Ӕхсӕвы республикӕмӕ ӕрбаластой туаггуыры ӕртӕ тоннӕйы Кӕсӕг-Балхъарӕй, иннӕ 15 тоннӕйы ма ӕрбаластой Краснодар ӕмӕ Стъараполы крайӕ. Уыимӕ ма Мӕздӕгӕй Дзӕуджыхъӕумӕ схӕццӕ Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады колоннӕ. Рынчындонмӕ ӕрбаластой туаггуыр. Нӕ бӕстӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Михаил Мурашкойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ республикӕмӕ ссыдысты реаниматологтӕ ӕмӕ анестезиологты къорд. Уый размӕ аварийы фӕдыл уголовон хъуыддаг байгом кодта Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитет. Слестгӕнӕн мадзӕлттӕ куыд цӕуынц, уымӕ йӕ цӕст дардзӕн Федералон профилон комитеты сӕрдар Александр Бастрыкин. В клинической больнице скорой помощи города Владикавказа следственными органами Следственного комитета Российской Федерации по Республике Северная Осетия Алания возбуждено уголовное дело по признакам преступления, предусмотренного частью 3 статьи 238 Уголовного кодекса Российской Федерации. Выполнение работы или оказание услуг, не отвечающих требованиям безопасности, повлекшие по неосторожности смерть двух или более лиц. В настоящее время проводятся следственные действия, направленные на установление всех обстоятельств произошедшего. Расследование уголовного дела продолжается. Тагъды хуызы клиникон рынчындоны ӕвирхъау цауы фӕдыл басгӕрст сарӕзта республикӕйы прокуратурӕ. По итогам проверки будет решаться вопрос о принятии мер прокурорского реагирования. Кроме того, прокуратурой поставлен на контроль ход расследования уголовного дела, возбужденного Следственным комитетом Российской Федерации по Республике Северная Осетия-Алания по признакам преступления, предусмотренного частью 3 статьи 238 Уголовного кодекса Российской Федерации, выполнение работ или оказание услуг, не отвечающих требованиям безопасности, повлекшие по неосторожности смерть двух или более лиц. Абон рынчындоны хъуамӕ скуса туаггуыры сӕйраг системӕ. Уый тыххӕй журналисттӕн фехъусын кодта республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕг Тебиаты Сослан. Системӕ цӕй аххосӕй фӕкъуылымпы, уый сбӕрӕг кӕндзысты специалисттӕ. Ныртӕккӕ рынчындоны ис туаггуыры 15 тоннӕйы. Республикӕйы медицинон уагдӕтты сараздзысты туаггуыры станцӕтӕ. Решаем вопрос по поставке дополнительного кислорода. То есть это ежедневная работа с начала ковида. То есть мы контролируем каждую поставку на постоянном контроле круглосуточно. К сожалению, в республике нет производства жидкого кислорода. Мы проводим сейчас аудит. Соответственно, по итогам аудита определим, какие ошибки были допущены. В ближайшее время будут предложены определенные предложения по строительству здесь кислородных станций непосредственно на базе медицинских учреждений, чтобы не зависеть от поставок кислорода. Рынчынтӕм туаггуыр нӕ лӕвӕрдтой 4 минуты дӕргъы. Медицинон уагдоны сӕйраг дохтыры хӕдивӕг Гуытъиаты Лианӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, 2 минуты фӕстӕ уӕззау рынчынтӕн райдыдтой резервон баллонтӕй дӕттын туаггуыр, иннӕ 14 минуты фӕстӕ туаггуыр лӕвӕрд цыд ӕххӕстӕй. Для того, чтобы разгрузить как-то вот и облегчить вот положение, мы провели вторую линию. И буквально должны были, вот буквально через час уже готова она была, чтобы начать подачу кислорода. Уже дополнительно, чтобы никаких неудобств и никаких проблем с этим не было. Но техногенная катастрофа произошла на час раньше. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕмӕ схӕццӕ уыдзӕн лицензион къорд. Сараздзысты регионы медицинон уагдӕтты туаггуыры системӕты басгӕрст. Профилон министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ республикӕйы рынчындӕттӕ ковидӕй рынчынтӕн чи ххуыс кӕны, уыдон се ппӕт дӕр ифтонг сты туаггуырӕй. Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло тӕфӕрфӕс ракодта тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ӕнӕнхъӕлӕджы цауы аххосӕй чи фӕмард, уыдоны бинонтӕн. Уымӕй райдыдта оперативон штабы ӕмбырд. Уӕлдай ӕргом хицауады уӕнгтӕ аздӕхтой республикӕйы рынчындӕтты туаггуыры системӕты куысты фӕткмӕ. Дзуапдӕттӕг кусджытӕн Сергей Меняйло бабар кодта туаггуыры баллонтӕй ифтонгдзинад сбӕрӕг кӕнын. Сӕйраг дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ, туаггуырӕй къуылымпыдзинӕдтӕ не ййафынц. Уавӕры тыххӕй ӕппынӕдзух хъусын кӕндзысты республикӕйы разамонӕгӕн. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ссӕудзӕн лицензи кӕмӕ ис, ахӕм компани. Медицинон уагдӕтты туаггуыры системӕтӕн сараздзӕн аудит. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы сахатмӕ рынчындӕттӕ иууылдӕр ӕххӕст сты туаггуырӕй. Я попрошу вас еще раз говорить и докладывать правду. Правду докладывать. И если есть тревожные сигналы, то не пытаться их умолчать. Мы для того и проводим и штабы дальше, значит, аппаратные совещания, для того, чтобы проблемы высветить, которые существуют, и вовремя вмешаться. И вовремя вмешаться. Да, есть проблемы, которые копились не один год. Но от того, что мы с ними, с этими проблемами смирились и не пытаемся их решить, лучше не будет. За сокрытие фактов, уважаемые коллеги, и сокрытие обстановки, будете нести ответственность. Вот вчерашний случай это показал. Оперативон штабы дзырдтой вакцинацийы мадзӕлттыл. Хъӕуы спайда кӕнын ӕппӕт фӕрӕзтӕй дӕр, цӕмӕй коронавирусы ныхмӕ фылдӕр адӕм скӕной прививкӕтӕ. Фӕллоймӕ социалон рӕзты министрады фӕнысан кодтой, ӕрвылбон кӕй зилынц кӕртытыл. Цӕрджытӕн ӕмбарын кӕнынц вакцинацийы хъомысы тыххӕй. Ныры онг уал 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы цӕрджытӕй инъекци скодтой 17%. Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий трагедийы фӕдыл Цӕгат Ирыстоны разамонӕг Сергей Меняйлойӕн тӕфӕрфӕс ракодта. Аварийы аххосӕй цы фараст пациенты фӕмард, уый у, нӕ зӕрдӕтӕ нын чи фӕриссын кодта, ахӕм цау, зӕгъы Хуссар Ирыстоны разамынд. Бибылты Анатолий ӕмзӕрдӕдзинады ныхӕстӕ загъта, чи фӕмард, уыдоны хӕстӕджытӕн. Аварийы аххосӕй хъыгдӕр чи баййӕфта, уыдонӕн та йӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад. Ламидӕтты цыхцырджытӕ Хъӕрмӕдонмӕ фӕндагыл хид сӕ разӕй ахастой. Райсомӕй та уыцы ран Ламидон йемӕ ахаста дыууӕ адӕймаджы. Дыууӕ туристӕй иу Хъӕдгӕм цӕфтӕ фӕци, фӕлӕ уый хыгъд нӕлгоймаг баззад удӕгас. Сылгоймаджы хъысмӕт та ацы сахатмӕ бӕрӕг нӕу. Дыууӕ бӕлццон ӕрцыдысты Ленинграды облӕстӕй. Сӕ балцвӕды тыххӕй ирвӕзынгӕнджытӕн рагагъоммӕ нӕ фехъусын кодтой. Ӕвзӕр боныхъӕдмӕ ахӕсдзӕн 12 августмӕ. Уымӕ гӕсгӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕ балцыл рагацау хъуыды кӕной ӕмӕ тӕссаг рӕттӕм ма цӕуой. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы ныр 10 азы дӕргъы лӕууы ацы ӕрдӕгарӕзт бирӕуӕладзыгон хӕдзар. Арӕзтады хицӕуттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзы фидӕны хъуамӕ уыдаид сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕн центр ӕмӕ фысымуат. Цӕгат Ирыстоны культурон бынтыл нымад объекттӕ хъахъхъӕныны ӕмӕ сӕ пайда кӕныны комитет арӕзтадон компанийыл тӕрхондонмӕ балӕвӕрдта. Ныр арӕзтад райхалдзысты. Куыстытӕ райдайдзысты цалдӕр боны фӕстӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы ныр адӕмы бӕрц бӕлвырд фӕкъаддӕр. Нал дзы уыдзӕн тагъд рӕстӕджы хъеллаугӕнӕнтӕ дӕр сабыргай сӕххӕлынц, ӕдасдзинады домӕнтӕм гӕсгӕ фӕз ӕрӕхгӕдтой. Фӕлӕ цӕрджытӕ ӕнӕахӕм хиирхӕфсӕн бынатӕй нӕ баззайдзысты. Хъеллаугӕнӕнтӕ рахастой Олимпаг паркмӕ. 13 августы Терчы былгӕрон цы бирӕуӕладзыгон арӕзтад ис, уый халын райдайдзысты. Уымӕ гӕсгӕ подрядисӕг организаци рагагъоммӕ зӕххы хай цӕттӕ кӕны. Сегодня у нас уже 10 августа. Абон дӕсӕм августы куыд снысан кодтам, афтӕ сӕхгӕдтам парк. Аттракционтӕ нал кусынц. Подрядисӕг дӕр йӕ куыст райдыдта. Ӕрӕхгӕдтам уал ацы бынат, цӕмӕй цӕрджыты фыдбылызӕй бахъахъхъӕнӕм. Хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ уал сабыргай ардӕм ласынц. Тагъд баххуырсдзысты арӕзтадон бырӕттӕ айсынӕн уӕзласӕн машинӕ. Ацы ӕрдӕгарӕзт хӕдзар фехалыны уынаффӕ рахаста республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Высотка на месте детского пруда в парке Хетагурова. По высотке проект согласован с НОСом, непосредственно с генподрядчиком. Все заинтересованные министерства и ведомства готовы к работе. Основное – это меры безопасности. Поэтому все требования по мерам безопасности надо выполнить. Второй момент – с оцеплениями, там со всеми остальными. Вы мне докладывали, что 13 числа начнете, да? Да, все со всеми проговорено. Хорошо. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ сыхаг Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл уынджы цӕрджытӕ ацы хъуыддагмӕ рагӕй бӕллыдысты ӕмӕ ныр цин кӕнынц. К высотке мы готовимся положить. Арӕзтад нӕ ницы хъыгдары, уӕдӕ сывӕллӕтты хъазӕн фӕз дӕр ам кӕй ис, уымӕ дӕр уыцы цӕстӕй кӕсиккам, фӕлӕ нӕ фатерты сӕ хъӕлӕбайӕ ӕрлӕууынтӕ нӕ вӕййы. Уый изӕры 10-11 сахаты онг. Сывӕллӕттӕ хъӕр кӕнынц ӕмӕ сын ма кӕн зӕгъӕг нӕй. Хетӕгкаты Къостайы номыл паркмӕ Горькийы ӕмӕ Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл уынгты рдыгӕй бацӕуӕн уыдзӕн ӕхгӕд. Нӕ йӕм уыдзӕн бацӕуӕн Пашковскийы номыл уынджы хидыл дӕр. Фӕлӕ ацы зӕххы хай дӕрдгомау бынӕтты тезгъо кӕнӕн уыдзӕн. Сӕрмагонд техникӕйы ӕххуысӕй куыстытӕ райдайдзысты ацы къуыри майрӕмбоны. Сӕрмагонд гӕрзтыл ын йӕ хӕйттӕ бынмӕ ӕруадздзысты, куыстытӕ ахӕсдзысты мӕйӕ фылдӕр. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕндӕр хабӕрттӕм. Цӕгат Ирыстоны хи бафыссӕн ис ӕфсӕддон резервмӕ. Мадзал ӕххӕст кӕнынц Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады проекты фӕлгӕты. Уыцы куыст аразы республикӕйы ӕфсӕддон комиссариат. Проект «Барс» фыццаджыдӕр цымыдисаг уыдзӕн ӕфсӕддон хыгъды чи ис, тыхы структурӕтӕ ӕмӕ дзуапдӕттӕг министрады пенсиисджытӕн. Резервмӕ хи бафыссӕн ис, ӕфсӕддон службӕ чи нӕ ацыд, уыдонӕн дӕр. Цӕрджытӕй йӕхи чи бафысса, уыдонӕн алы мӕй ӕртӕ боны араздзысты тренировкӕтӕ, афӕдз иу хатт та сын уыдзӕн ӕфсӕддон сбортӕ. Армион резервы архайыны хъуыддаг у барвӕндон. Фадат дӕтты дӕсны дохтырты ӕркаст ацӕуын, ӕхцайы фӕрӕзтӕй ӕххуыс, уыимӕ ма уӕлӕмхасӕн ахуырад райсын дӕр. Цӕгат Ирыстонӕй проект «Барс»-ы бацархайдтой 800 адӕймагӕй фылдӕр. Поставляем резервистов для... Резервисттӕ махӕй ацӕуынц дивизитӕм. Тренировкӕтӕ фӕкӕнынц Тарскы кӕм ис, уыцы ӕфсӕддон полигоны бындурыл. Уым рагагъоммӕ бацӕттӕ кӕнынц ахуырадон-материалон кусӕнгӕрзтӕ, ӕрбаласынц хъӕугӕ исбон дӕр. Ӕппӕтадӕмон аэропорт Дзӕуджыхъӕу 2025 азы июлы суазӕг кодта 70 300 бӕлццоны. Уыдонӕй 1500 адӕймаджы абалц кодтой фӕсарӕнтӕм. 2010 ӕмӕ 2012 азты бӕрӕггӕнӕнтимӕ абаргӕйӕ уый у 35% фылдӕр. Ӕрмӕст авд мӕймӕ аэропорты лӕггӕдтӕй чи спайда кодта, уыдоны иумӕйаг нымӕц у 390 мин ӕмӕ 800 адӕймаджы. Уый 2010 азимӕ абаргӕйӕ у 26% фылдӕр. Фӕлӕ фаронимӕ абаргӕйӕ къаддӕр. Уый къухы бафтыд Мӕскуы, Петербург, Сочи, Баку ӕмӕ Ереванимӕ бастдзинадӕй чи пайда кӕны, уыдоны нымӕц кӕй фӕфылдӕр, уый фӕрцы. Аэропорты генералон директор Сергей Чаловы ныхӕстӕм гӕсгӕ, мартъийӕ нырмӕ цы бӕлццӕтты суазӕг кодтой, уыдоны бӕрц пандемийӕйы агъоммӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕй ахызт. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар Тугъанты Иринӕ йӕ уарзон куыстӕн балӕвар кодта 10 азӕй фылдӕр. Кусы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады къабазы. Адӕмы цардмӕ ӕвӕллайгӕйӕ хӕссы ӕнцонвадаты мадзӕлттӕ. Бирӕ адӕмӕн баххуыс кодта сӕ кӕлӕддзаг цӕрӕнуӕттӕ ногтӕй раивынмӕ. Мӕздӕджы Уӕлахизы парк дӕр йӕ фӕрцы рамбылдта проекты ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты. Йӕ куыстыл ӕнувыд адӕймаг Тугъанты Иринӕйы тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Йӕ куысты фӕндаг Тугъанты Иринӕ райдыдта экономистӕй бынӕттон администрацийы. Уӕд 2000 азы каст фӕци Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты адӕмты хсӕн ахастдзинӕдты факультет. Афӕдзы фӕстӕ йӕ снысан кодтой Мӕздӕджы фӕндаггон хӕдзарады разамонӕгӕй. Сылгоймаг сӕтты, цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады къабазы ӕнцон кусын кӕй нӕу, фӕлӕ адӕмы цардыл хорзырдӕм ахадын Иринӕйӕн у царды йӕ сӕйраг нысан. Довольных по результатам всегда очень. Афтӕ рауайы, ӕмӕ разӕй чи баззайы, уыдон бирӕ нӕ вӕййынц. Ӕз та алы хъуыддагыл дӕр зӕрдиагӕй архайын. Мӕ куыст уарзын, уымӕн ӕмӕ хатдзӕгтӕ кӕнгӕйӕ уынын, нӕ къухы бирӕ кӕй бафтыд. Ӕхсӕнадон бынӕттӕ саив кодтам, цӕрджытӕн баххуыс кодтам сӕ кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕ ногтӕй раивынӕй. Уый федералон программӕты ӕххуысӕй, ӕнӕ уыдонӕй нын уыйас нӕ бантыстаид. Ӕмӕ мӕнӕ ног ӕнтыст. Уӕлахизы парчы проект рамбылдта проектты ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты. Иринӕйы схорзӕхджын кодта республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Таматы Майрӕн. Фӕуӕлахиз уӕвыны тыххӕй сылгоймаг спайда кодта ӕппӕт гӕнӕнтӕй дӕр. Мы проводили Сарӕзтам социокультурон иртӕстытӕ, ома интервью цӕрджыты хсӕн. Афтӕмӕй сын базыдтам сӕ фӕнд. Проект кӕй фӕуӕлахиз, уымӕн стыр ахъаз фӕцис йӕ техникон цӕттӕдзинад дӕр. Текст хорз фыст уыд, алы къӕдзыджы онг дӕр раст, афтӕ къамис дӕр хуыздӕр бамбарынц, цы зӕгъинаг сын дӕ, уый. Действительно трудоголик. Ӕцӕгӕй дӕр куыстуарзон адӕймаг у Иринӕ. Райсомӕй изӕрмӕ ис куысты. Курдиатимӕ йӕм чи рбацӕуы, уыдонӕй ӕппӕтӕн дӕр рӕстӕг ссары. Йӕ зӕрдӕргъӕвд фӕллойы тыххӕй уӕлахиз аккаг у. Уӕлахизы парк конкурсы бацархайынмӕ хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. У ӕппӕты стырдӕр улӕфӕн бынат Мӕздӕджы, стӕй цӕрджытӕн дӕр уарзон. Йӕ цалцӕгӕн рахай кодтой грант 70 милуан сомы. Афӕдзы кӕронмӕ йӕм зылд фӕуыдзысты. Ам аразынц ног къахвӕндӕгтӕ, бадӕн бынӕттӕ, рухс. Сцена будет там открыта. Парчы уыдзӕн сценӕ, йӕ алыварс бандӕттӕ, сӕ сӕрӕмбӕрзт, аив ӕмӕ рӕсугъд, уымӕй уӕлдай кафе, шахматтон клуб, теннис. Пляжы цур дӕр сараздзыстӕм аууон бынат. Куыстытӕ цӕуынц ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ хынцгӕйӕ. Ӕрвылаз горӕты ӕнцонвадат царды проектты ерысты равзарынц 160 уӕлахиздзауы. Ныр се хсӕн Мӕздӕг дӕр. Уый та йӕ куыст зӕрдӕргъӕвдӕй чи кӕны, ахӕм адӕмы фӕрцы. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дурӕй конд быру ӕмӕ хъӕдын дуар Дагомы кувӕндоны ӕддаг бакаст сног кӕныныл архайынц реставратортӕ. Бирӕ азты дӕргъы цӕрджыты тыхсын кодта арӕзтад кӕй хӕлы, уый. Ныр Аланийыл дзуӕрттӕ бафтыды 1100 азы сӕххӕсты кадӕн арӕзт мадзӕлтты фӕлгӕты объект хӕстӕгдӕр рӕстӕг аразын райдайдзысты. Ӕппӕт куыстытӕ баххӕст кӕндзысты фыццӕгӕм декабрмӕ. Уазиты Зӕлинӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Дагомӕй рацӕугӕ адӕмӕн Уӕлладжыры ком уӕлдай уарзон у. Хъараты Барисы рагфыдӕлтӕ ацы комы цардысты. Рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ арӕзтӕдтыл нӕ ауӕрды. Мыггаджы мӕсгуытӕ сног кӕнын стыр хъуыддаг у. Прочитали в газете вот эту статью. Мӕсгуытӕ кӕй ног кӕнынц, уый базыдтон газеттӕй. Тынг ӕхсызгон мын уыд. Бафарстон, базыдтон ӕй, хъуыддагӕн дзуапп чи дӕтты, уый. Фӕсивӕдимӕ базонгӕ дӕн. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг куыстытӕ ӕххӕст кӕнын райдайдзысты. Ӕз ам цардтӕн 1905 дыккӕгӕм азы онг. Мӕ фыд Гаппола ам колхозы сӕрдарӕй фӕкуыста 12 азы. Фидӕны куыстытыл ӕрдзурынмӕ сӕмбӕлдысты ацы хъӕуӕй рацӕугӕ мыггӕгты минӕвӕрттӕ: Гӕбутӕ, Хъаратӕ, Агънатӕ, Хъуылатӕ, Хестантӕ ӕмӕ Себетӕ. Реставратортӕн цымыдисаг уыд хъӕуы ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традициты тыххӕй базонын. То он не даст ей завалиться. Почему нельзя только цемент? Одна из причин. Помимо того, что это конденсат, помимо того, что это потом разрушение, это еще при землетрясении большой вред. Дагомы кувӕндоны рацарӕзт, уыимӕ ма доны сӕры Хестанты мӕсыджы консерваци райдыдтой июлы. Проектмӕ гӕсгӕ цыртдзӕвӕны сӕр ногӕй бамбӕрздзысты, сног кӕндзысты хъӕдын дуар ӕмӕ дурӕй амад быру. Реставратортӕ бахъахъхъӕндзысты кувӕндоны ӕддаг бакаст, цы дзауматӕ дзы ис, уыдонмӕ нӕ бавналдзысты. Приехало достаточно много людей. Бирӕ адӕм ссыд ардӕм, се ппӕты дӕр цымыдис кӕны кувӕндоны фидӕн. Ахсджиагдӕр у кувӕндоны ӕддаг бакаст ма фӕкъахыр кӕнын. Хъӕуӕй рацӕугӕ адӕмӕй бар райстам куыстытӕ райдайыны тыххӕй. Объекты рацарӕзт цӕуы Аланийыл дзуӕртты бафтыд 1100 азы сӕххӕсты кадӕн арӕзт мадзӕлтты фӕлгӕты. Уымӕ гӕсгӕ проекттӕ ацыдысты паддзахадон историон-культурон экспертизӕ. У нас есть еще три башни, по которым мы проводим реставрационные работы. Башня Кадзаевых в Луаре, башня Сторожевая в Вакац и башня Хистановых в Донишаре. Кроме того, у нас есть и другие объекты, которые тоже подготавливаются в рамках этого мероприятия. И мы очень рады, что у нас в республике появится больше точек притяжения для туристов. Заказчиком выступает Управление капитального строительства Республики Северная Осетия Алания, исполняет контракт реставрационная компания «Скифос РСК». Куыстытӕ райдайдзысты хӕстӕгдӕр рӕстӕг, фӕуынвӕнд сӕ кӕнынц 2025 азы фыццӕгӕм декабрьмӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Такоты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Февралы мӕйы Дзӕуджыхъӕуы байгом ис ӕнӕхӕдзар куыйтӕн питомник. Ам сӕм зилынц, узӕлынц сыл. Кусджытӕн ма ӕххуыс кӕнынц бархионтӕ дӕр. Ныридӕгӕн ам ис 105 куыдзӕй фылдӕр. Сӕ фарсмӕ ис ветеринарон пункт дӕр. Ам куыйтӕн скӕнынц стерилизаци. Ветеринарты ныхӕстӕм гӕсгӕ тӕссаг процедурӕ нӕу, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Абон ацы куыдзӕн фӕзынд ног хӕдзар. Приютмӕ къӕбыла ӕрбахауд, ныртӕккӕ йыл цӕуы 10 мӕйы. Тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ у. Цӕгӕраты Аидӕ ӕмӕ Зӕринӕ хотӕ сты. Рагӕй бӕллыдысты къӕбыла райсынмӕ, абон сӕхицӕн чысыл хӕлар ссардтой. Им всем нужна помощь, дом. Ацы къӕбылатӕн хъӕуы ӕххуыс кӕнын, хъӕуы сын хӕдзӕрттӕ ссарын. Мах ын нӕхимӕ ӕппӕт уавӕртӕ дӕр скӕндзыстӕм. Ацы къӕбылайы равзӕрстам уымӕн ӕмӕ къамты нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Адӕмы фенгӕйӕ ӕмӕ хуызисгӕйӕ слӕууы лӕгъстӕгӕнӕгау йӕ фӕстаг къӕхтыл. Уымӕй нын нӕ зӕрдӕ тынгдӕр балхӕдта ӕмӕ йӕ нӕхимӕ райстам. Ном ын нырма не рхъуыды кодтам, хъуыды йыл кӕнӕм. Ацы питомникы бирӕ ӕнӕхӕдзар куыйтӕ ӕрбынат кодтой. Хӕсгӕ райдай ӕмӕ хуымӕтӕг мыггагӕй фӕу, ӕдӕппӕтӕй сты 165. Алы къӕбылайӕн дӕр дзы ис хицӕн бынат. Хӕрдӕй цух не ййафынц. Цӕрӕгойтӕ сты тынг сӕрӕн ӕмӕ хӕларзӕрдӕ. Ардӕм сӕ афӕдзы райдиан ӕрластой горӕты питомниккӕй. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ заууат уавӕрмӕ кӕй ӕрцыд сӕ раздӕры бынат, нӕй дзы ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Виктория Рослякова у ветеринар. Алы райсом бӕрӕг кӕны йӕ цыппӕркъахыг хӕлӕртты. Куыйты бынӕттӕ ӕппыныдзух ӕфснайынц, хӕринаг сын дӕттынц, дон дӕр сын дарынц. Хорзыл сӕм кӕй ис, ууыл дзурӕг у, куыйтӕ низджын кӕй не сты. Уынгӕй питомникмӕ цы куыйтӕ ӕрбахауы, уыдонмӕ хӕцгӕ низ бӕрӕг вӕййы, арӕхдӕр прививкӕгонд кӕй нӕ вӕййынц, уый тыххӕй. Дзӕуджыхъӕуы питомникы нырыккон пункты цӕрӕгойтӕн скӕнынц ӕмбӕлгӕ процедурӕтӕ. Животных очень много. Цӕрӕгойтӕ бирӕ сты, иууылдӕр сты хӕдзар ссарыны аккаг. Фӕндид мӕ, цӕмӕй сӕ адӕм сӕхицӕн хӕлӕрттӕ скӕной, райсой сӕ. Цӕрӕгойты дӕр хъӕуы хӕдзар. Питомникы кусджытӕ куыд радзырдтой, афтӕмӕй цыппӕркъахыг хӕлар скӕнынмӕ бирӕтӕ нӕ тагъд кӕнынц, уый та бынтон хорз нӕу. Куыдз рагӕй-ӕрӕгмӕ дӕр нымад у адӕймагӕн йӕ иузӕрдион хӕлар ӕмӕ ӕххуысгӕнӕгыл. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзапарты Георгий, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон, Стӕлф ТВ-йыл ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.